Great presence. It's great to hear him speak before a game. Looks up to him because you know what he's done over his career playing for Cork. He hasn't spoken about 99 or he hasn't spoken about his own career, and I think that's helped us all, that we're very much a new team. We've got lots of new younger players kind of coming through, and I suppose that's something that Jimmy's worked with as well in 99, so we all have faith in him. Every game we played from Sunday to Sunday, there was something to play for. Ar ag an chúl amach Páidí O'Sullivan seans ar chúl do Chorcaigh! It is great to be in the National League final. I mean, when we set out, started the year, honestly, I didn't feel we were ready yet to get to that level, but it's a bonus for us, and now that we're here, we want to win. Beidh Jimmy Barry Murphy an-sásta lena bhfuil feiscithe tráthnóna aige. Over our kind of last 3 or 4 years, under, even taking championship into account, we haven't done as well as we would have liked. Kilkenny have been the benchmark. I think it's fair to say also that Tipperary got up there and matched them over the last couple of years. The rest of us have fallen a bit behind that very, very high standard, and it is difficult to get up to it. Thomas Stapleton gan aon teacht in aon ghair ceann eile buailte gearr. Dónal Cusack sínte ar an talamh. I was playing cornerback that day and it was very disappointing and obviously sad to see him going off. Everyone looks up to him, he does so much for us. He's a great leader, he's a great captain. On a personal level, I'm bitterly disappointed for him, but he's a very, very strong character and he will get over it, and I'm sure, no doubt, will be back playing next year. Other players get that opportunity, and that's what the nature of sport is. You can't be going around waiting for a guy who's injured to come back. You've got to develop the players who are there and give them the belief to play. Do Chorcaigh ag Horgan anois tá deis anseo Luke O'Farrell Tá sé chun tabhairt fán chúl agus ná bí caint ar chúl ag I think it's been proved over the last couple of years by Kilkenny and Tipperary that you won't win All-Ireland with 14 or 15 players. And if you haven't got the competition for places and serious competition, I don't think you're going anywhere at this level. I just feel that the National League has shown that we have made progress and we've developed a panel which we wanted to do. So that's the thing I'm most pleased about. Agus an bheart déanta ag Sweetnam. It's going to be a huge challenge for us. But it's one that we're looking forward to, number one. And win or lose, you always learn so much from playing against the best teams. It'll be a good test of our players playing at a neutral venue against the top team in the country. The game today will tell us more about where we stand exactly in the overall scheme of things. De réir Diarmuid O'Sullivan. Ar a laghad in easnamh agus beirt eile atá éirithe as a dheoch a bheith tosnú. An bhfuil roinnt de Brian Cody a deir go bhfuil tú sásta go bhfuil seans á fháil ag lads go mb'fhéidir nach mbeadh ag ceapadh ag tús na bliana go bhfuil siad ag tosnú inniu. Ah, yeah, well, níl aon, I mean, tá brón orm nach bhfuil na gach duine ábalta imirt inniu ach tá áthas orm go bhfuil seans againn féachaint ar na daoine atá ag teacht isteach gan dabht ar bith. Gheobhaidh siad an-taithí ar fad inniu. An mbeifeá amhrasach dó, Tá sibh an-láidir sna cúil Brian an-chuid taithí ach sna tosaithe, just an slí a tharla sé an-chuid lads nua tagtha isteach. An bhfuil an mbeidh sibh gann ar scór nó mbeidh sé deacair teacht ar scór inniu. Beidh sé deacair mar tá foireann an-láidir ar fad, tá na cúlaithe an-láidir ar fad ag Corcaigh ach tá lán muinín agamsa sna tosaithe atá againn agus táimid ag tnúth le tréaniarracht ar fad ó na tosaithe agus ón fhoireann go léir. Tá cúpla lads ar nós aber TJ Reid, Colin Fennelly atá tar éis ar an bhfoireann le cúpla bliain anuas. B'fhéidir inniu, an mbeidh tú ag lorg rud éigin breise uathu, cinnireacht, ceannasaíocht, saghas coming of age mar a deirtear i mBéarla ó a leithéidí imreoirí mar sin inniu. Yeah, tá sé an-tábhachtach go mbeidh an ceannaireacht ag teacht ó na daoine sin. Tá siad ar an bhfoireann ar feadh na cúpla bliain anois agus beidh sé deacair do na daoine atá ag teacht isteach sa chéad bhliain bheith an méid ceannaire a bheith acu freisin. Ach tá seans an-mhór ann anois do TJ agus do Colin agus do Eoin Larkin agus na daoine eile mar tá siad ar an bhfoireann leis na blianta. Pat, cad é a dhéanann Brian Cody le imreoirí nua ar nós Richie Kilkenny are missing five of their most prominent players for this final. The effects of Richie Power's absence is lessened somewhat by the presence of Richie Hogan, who was injured against Galway. Older brother Paddy lines up in midfield as Killian Buckley is switched to wing forward to the exclusion of John Mulhall. A man with a famous name in Cork GAA steps out of the shadow of the injured Donal Óg Cusack. Martin Coleman plays in goal, just like his father before him in the 1970s. Brian Murphy and Conor Lehane both start on a day when the new Cork captain is looking to celebrate his birthday in style. Pat Horgan was 24 yesterday. Agus caithfidh sé siúd a bheith ina dhúiseacht chomh maith mar go mbeidh sé seo. Cruaidh a déarfainn ó thosach. Michael Fennelly i lár na páirce ansan agus cliathánach leis do Chill Chainnigh inniu, ar ndóigh Paddy Hogan. Sliotar caite isteach Cill Chainnigh ag imirt le cóir na gaoithe sa chéad leath seo. Shane O'Neill ag dul siar anso. Ana-chuid cainte ar an líne lánchúil seo aige Corcaigh i mbliana. Fennelly ag déanamh go deas agus sonc fachta san aer. Má tá an pas, ní raibh sí thar moladh beirte. Amach chomh fada le Fennelly. Am aige marc a thógaint, na guaillí a dh'oscailt agus bhfuil a chéad scór aimsithe aige, fear Bhaile Héil, ardscór ag déanamh fathach lár páirce. Á, mar chéad scór ansin, cad é mar scór ansin ag Michael Fennelly. An-phas ansin uaidh Paul Murphy ansin dhó agus sin an-tús go Kilkenny. Anois, Martin Coleman sé an poc amach ach isteach i mbaclainn Chillian Buckley anso agus luas maith léirithe aige, tá sé róthapaidh do Pa Cronin. Isteach anso go dtí Ruth. Sé seo fear na gcúl i gcaitheamh na sraithe. Tá sé sásta le pointe an turas má tá. Suaithinseach an díobháil a dhein Buckley sa ghluaiseacht san. Á, sin é go díreach é agus fear atá an-láidir sin é. Rinne sé an-ruathar ansin agus. Bhí sé mar, bhí sé mar cheart ag an phas a thug sé ansin. An. Níl amhras ach go bhfuil Cillian Buckley tar éis mórán seilbhe a dh'fháilt sna neomataí luatha so. Poc sleasa breá ag a chéile comhraic Ó hAilpín. Lehane ag éirí in airde ach Richie Doyle. Ceann deas isteach go dtí an chaptaen. Fachta aige Larkin istigh. Seo seans ar chúl! Agus, bhuel, cúl an-bhog ar deireadh thiar ansan do Chill Chainnigh. Bhí Coleman ar an dtalamh b'fhéidir sular dtáinig sí i gceart chuige. Bhí sé an-ró-luath, Martin Coleman. Beidh sé an, beidh an-díomá air faoin gceann sin ach Larkin, rinne sé thar an-mhaith ansin é a chur isteach sa chúinne. Is dócha go ndearna McDonald teangmháil éigin le camán Larkin ach beidh an-díomá ar Coleman mar gheall air sin. Bhuel, scrios á dhéanamh aige Cill Chainnigh sna neomataí. As amach, is dócha go raibh Coleman ag súil le ceann crua dian, níor tháinig sé. Agus bhfuil pointe eile ar chlár an scóir aige. Chonaiceamar an fáth go bhfuil Cillian Buckley istigh ansin. Tá 2 phoc amach faighte aige agus ceann eile ansin ag Michael Fennelly. Anois Paddy Hogan babhta amháin eile. Seolta breá fada aige agus brat eile ardaithe istigh. Thosaigh sé an chéad dá chluiche sa tsraith. Ní fhacamar Paddy Hogan go dtí sin. Tháinig sé isteach mar ionadaí an lá cheana ach 2 phointe scóráilte aige go dtí seo. Ach 3 phointe is 2 scór sa tsraith go dtí seo aige agus ar deireadh thiar tá Corcaigh ar chlár an scóir. Agus ní hé sin an ceann is éasca le tosú leis. Ceapadh go bhfuil líne leath-thosaigh an-mhaith san aer acu, Lehane, Cronin agus Niall McCarthy ach inniu is dócha an triail cheart air sin. Sin é go díreach é, a Bhriain. Anois briseadh fachta arís anseo aige Cill Chainnigh. Agus ar iompó do bhoise Paddy Hogan, ceann eile, an chéad cheann ón imirt aige ach 3 cinn as a chéile anois aige fear Dhún Feart. Agus a Bhriain, tá, tá Kilkenny in uachtar lár páirce agus sa leath-líne cúil agus sa leath-líne tosaigh agus caithfidh Corcaigh teacht isteach sa gcluiche sna háiteanna sin. Anois Pa Cronin dulta amach i dtreo an chliatháin, an-ghabháil aige fear Bhaile an Easpaig anois fíorsceoch i dtreo Horgan. Paul Murphy má tá sna sála air sin. Déanta go maith aige Horgan, teacht thar n-ais déanta go hiontach aige agus Pa Cronin anso ina aonar. Bhí sé ceart aige an ceann san a ghabháil agus an tarna deis agus é séidte siar ar a thóin aige Brian Hogan, glanta amach aige an leathchúlaí láir. Pa Cronin a bhuaigh laoch na himeartha sa chluiche leathcheannais, seans eile ar chúl aige Cill Chainnigh, Fennelly anso, neadaithe sa líon. Tá tine ar chraiceann aige Cill Chainnigh. Á, tá an cluiche ag oscailt suas anois go Cill Chainnigh agus féach arís, Eoin Larkin a rinne an-mhaith, mí-ádh ceart arís ar McDonald. Rinne sé an-iarracht an liathróid a fháil san aer ach féach ar an bpas ansin isteach go Colin Fennelly agus cad é sin mar chríoch ansin. Rinne sé an rud ceart, chas sé, Thóg sé a chuid ama agus an-chríoch. Ach é sin ar fad ag teacht Pa Cronin, bhí sé ina aonar, bhí 2 sheans aige agus níor éirigh leis anso. Sin é go díreach é. Cailleann sé an sliotar anseo, tagann Brian Hogan isteach, cuireann sé ar a thóin, glanann. Fachta má tá ar fad. Gardner. Déanta go deas anso ag Lorcán McLaughlin ach arís tá na cait go cíocrach anso tráthnóna. Smachtaithe go deas. Seolta isteach ab é seo an séú pointe do Chill Chainnigh, sé Matthew Ruth. Ní raibh uaidh ach leathshoicind, an bheart déanta. Agus féach an áit ina raibh Matt Ruth nuair a fuair sé an sliotar sin, bhí sé amuigh lár páirce agus tá siad ag fágáil Eoin Larkin. Ceann scaoilte go maith agus Tommy Walsh. Droch-cheann aige siúd a chuir Jackie Tyrrell fé bhrú. An cheathrú atá ag an bhuachaill tá fonn oibre tráthnóna air agus é ag gabháil isteach i dtreo an chúil, isteach i dtreo Niall McCarthy. Seans nó leathsheans fós aige Corcaigh anseo. McLaughlin. Duine curtha dhe aige, beirt, triúr anois fén dtráth so curtha dhe aige agus ar deireadh thiar. Cúl anseo ach is cúl atá ag teastáil go dóite ó Chorcaigh fén dtráth so nó fiú b'fhéidir tréimhse éigin máistir. Mó cluiche imeartha aige seo i gcoinne na gCat. Tuigeann sé go maith an mianach atá iontu agus an bua atá acu raic a dhéanamh. Bhuel, Martin Coleman, an chuma ar an scéal ná fuil sé istigh leis fhéinig in aon chor. Fear bocht, tá sé ag feitheamh le blianta fada agus ba thrua dá mbeadh drochlá sa chúl inniu aige. Buailte isteach íseal aige John Gardiner. Ach líne lánchúil seo cruaite fálta aige Cill Chainnigh. Gardiner buailte fé dheich agus fé dheich sin ana-scór ar fad, an sórt scóir b'fhéidir a dh'ardódh meanman na coda eile. Tá spreagadh ag teastáil uaidh foireann Chorcaigh anois agus sin an-phointe ansin ag John Gardiner. Bhí sé níos mó ná 65 méadar amach ansin agus. Fennelly, féach air sin, leagtha anuas go hálainn ar fad chomh fada le Cillian Buckley. Fennelly arís agus am aige marc a thógaint anso agus í curtha thairis an dtrasnán ach cinnte tá luas na dtosaithe ag cruthú deacrachtaí. Á, tá siad ag cruthú an-deacrachtaí agus an gluaiseacht atá ag tarlú ansin istigh sa lánlíne ag Cill Chainnigh ach féach ar Fennelly an rud a rinne sé ar dtús ansin. Leis an bpoc amach, chuir sé síos go Cillian Buckley, fuair sé an pas ar ais agus tá sé chomh simplí. Beirt ó Chorcaigh, duine ó Chill Chainnigh ach an tarna duine ag feitheamh laistiar ó Chill Chainnigh ag bualadh an tsliotair. Eile, Paddy Hogan, buailte trasna na páirce, beirt Chorcaíoch in aice leis ach gan iad a bheith ag gearradh a ndóthain do Tommy Walsh. Sprioc aimsithe ag an leathchúlaí ar dheis, fear Thulach Ruáin. Neafaiseach agus bog mar scór. An-bhog mar scór agus Niall McCarthy, beidh sé an-díomách faoi sin. Ghéill sé an poc saor ar dtús agus ní raibh sé ina dhúiseacht nuair a tharla an poc saor. Bhuel, go dtí seo tá stánáil á fháilt aige Corcaigh ach tá Cronin ar a laghad tar éis 3 nó. Gan éinne ag cur isteach ná amach air. Buailte amach lena bhróig aige Shane O'Neill. Isteach anso, amach chomh fada le Ó hAilpín anois más féidir sé a ghlanadh. Déanta go maith aige. Greim ciorraithe, scuabtha chun siúil, Lehane á thabhairt anuas ach isteach le Jackie Tyrrell. Fear ná fuil ach tagtha thar n-ais le cúpla cluiche anuas do Chill Chainnigh. TJ Reid an turas seo ag scaoileadh fé agus ceann eile ar fóraoil an. Anois Lehane. Ceann ana bhreá ar fad. Tuirlingt i mbéal an chúil istigh. Hogan á thabhairt anuas. Seans aige Paudie O'Sullivan! Déanta go maith aige sna cúla agus JJ Delaney amach chomh fada le Michael Fennelly agus láithreach bonn baill Chill Chainnigh ar an ionsaí ón dtaobh eile den bpáirc. Is dóigh go bhfuil Brian Murphy curtha isteach aige Corcaigh ag faire Eoin Larkin anois. Cronin ag éirí in airde. JJ Delaney agus Paudie O'Sullivan ina phóca go dtí seo aige tríd is tríd agus Paddy Hogan arís. Marc tógtha aige siúd agus, bhuel, sin lag iarracht eile. Bliain ó shin a thabharfaidh an sliotar amach leis anois. Féachaint chun cinn. Sin pas maith fachta aige Horgan. Anois tá bearna anseo. Bhuel, tá pointe fachta aige ceart go leor Patrick Horgan ach dá mbeadh sé gafa ón dtaobh eile do Brian Hogan, seans go mbeadh an cóngar chun an chúil roimis aige. Sin é go díreach é ach bhí scór ag teastáil go géar ag Corcaigh ansin agus sin scór iontach ach féach nuair a bhí is dócha imreoir buailte aige fós bhí leaids Chill Chainnigh fós le teacht isteach air. Tá siad ag cur brú damanta ar na tosaithe. 10 gcinn de phointí i gcónaí ag scarúint na bhfoirne agus Eoin Larkin agus ceann eile ar dheis agus ar feitheamh. Conor Lehane d'iarraidh an sliotar a smachtú agus déanta go hiontach aige Lehane! Beirt curtha dhe aige agus stracaithe go míthrócaireach chun talún agus cárta buí chomh maith céanna ag teacht anseo do Chill Chainnigh. Agus sé JJ Delaney is dócha a bhfuil an cárta buí faighte aige agus é tuillte go maith is dóichí mar a bheadh Lehane tríd gan an tarraing siar sin. Níor éirigh le Tommy an liathróid a fháil agus an camán tugtha dhó san aghaidh ag JJ. Ag éirí ina sheasamh. D'fhéadfadh sé seo bheith cinniúnach do Chorcaigh. Sáraithe istigh aige Herity is dóigh liom an pointe fachta. Thug sé fé chúl. Thug sé faoi chúl ansin agus bhí an cúl ag teastáil ach is dócha Paddy Hogan, déarfainn, a rinne an tsábháil sin agus mí-ádh ceart ar Horgan ansin. Ach muintir Chorcaí anois ag maireachtaint ar an ngannchuid fé láthair ach ar a laghad an blúire aicsin sin aige Conor Lehane. Tá dhá rud maith déanta aige Lehane anois le cúig nó sé de neomataí anuas ach drochrud déanta aige Lorcán McLaughlin. Seans anseo aige Matthew Ruth ar chúl. Shane O'Neill má tá ag seasamh an fhóid is fearr pointe céille ná cúl gan dabht. Sin é go díreach é. An-scór arís uaidh Matthew Ruth ach déanta dhó ag Eoin Larkin. Féach anseo, rinne sé an bhlocáil ansin ar Lorcan McLaughlin. Phioc sé suas an sliotar, pas iontach isteach go Matt Ruth agus pointe an-éasca arís ag cosantóirí Chill Chainnigh agus ní bhíonn siad sásta tú a ligint isteach. Beidh siad sásta na pointí seo a Ó, thug sé fé chúl! Bhuel, ní raibh ach beirt ar an líne, Patrick Horgan. Bhuel, dána go maith ambaist. Fánaíocht anseo, a Chathail. Féach ar Horgan anseo. Bhuel, ní dóigh liom go mbeidh Jimmy Barry róshásta. Rinne Herity go maith é a shábháil ach ní raibh mórán seans aige cúl a fháil ón áit sin. Eoin Larkin mar sin ón dtaobh eile agus pointe. Ar aghaidh an chúil amach atá Eoin Larkin, níor cheart go gcruthódh sé sin aon deacracht. Cé go raibh sé chun cinn ar a chéile comhraic, níor éirigh leis an sliotar a thabhairt leis agus Cillian Buckley buailte isteach aige siúd, Colin Fennelly laistigh den gcúlaí anseo. Stephen McDonnell ag cinntiú ná geobhadh sé an tseilbh róbhog ach tá seans anseo pas álainn aige Larkin. Fennelly, an mbeidh slí aige camán a luascadh? Fós ann, Larkin an turas seo amach go Coleman agus TJ Reid isteach an líon. Bhuel, bhí trí nó cheithre sheans aige na tosaithe, trí nó cheithre sheans aige na cúlaithe í a ghlanadh ach ar deireadh thiar isteach an líontán a chuaigh sí. Sea, is dócha, agus an easpa taithí ansin ag ag baint le Martin Coleman nár ardaigh sé an sliotar seo agus dul amach an taobh. An rud a rinne sé, thug sé pas iontach go TJ Reid, ní raibh aon duine ar Eoin Cadogan, bhí sé imithe siar agus an-éasca go Reid ag an deireadh. Ach an-dheacair ar fad gabháil laistigh de líne lánchúil Chill Chainnigh. Hogan d'iarraidh a thabhairt anuas agus an chalaois géillte. So Patrick Horgan, uille géar go maith aige ach géarghá acu le pointí. Agus tá sé tábhachtach go Corcaigh. In uachtar níl. Déanta go maith aige Gardiner agus tá Cronin i lár slí más féidir leo é a bhaint amach. Niall McCarthy agus an pointe faighte aige McCarthy. Sin scór iontach uaidh Niall McCarthy. Níos mó ná sin ag teastáil uaidh Corcaigh ansin. Bhí Cronin, bhí sé saor. sa lár ach ní raibh sé in ann teacht air ach sin ardchríoch ansin uaidh. Dhá phointe aige Corcaigh. Ag treabhadh leis chun cinn, radharc ar an gcúl aige. Larkin má tá ag éileamh an tsliotair. Fós aige Larkin agus beirt curtha dhe aige an tríú duine anois. Amach anseo go dtí Buckley. Coiscéim leataobh laistigh aige siúd fós ag treabhadh leis ach ar deireadh thiar éiríonn le Corcaigh. Eoin Cadogan, dhá iarracht aige siúd anois ar an sliotar a dh'ardach. Conor O'Sullivan. Ait go leor. 2-6 ag an líne lán tosaigh ar fad sa chéad leath sin. Agus sin í rad Roy. Gardiner á chur dá bhuille go maith ansan. Agus a d'iarraidh calaois a mhealladh ach tá an sliotar caillte aige is dóigh liom agus TJ Reid anois déanta go maith aige siúd. Spás a chruthú dó fhéinig agus amach anseo mar a bhfuil Richie Hogan. Richie seolta isteach aige siúd agus tá sí curtha thairis an trasnán aige Richie Hogan agus fágann san gan éinne anois ach Cillian Buckley ar chlár an scóir acu. Á, sin scór iontach ansin uaidh Richie Hogan. Ina ghlaic. Buckley blocálta aige Seán Óg Ó hAilpín. A liathróid féin buaite ag an gcaptaen agus chomh bog leis sin curtha thairis an trasnán aige. Tá an díobháil á dhéanamh arís aige. Á, tá scrios déanta ag Eoin Larkin ansin ar líne lánchúil. Brian Murphy, bhí sé ag déanamh go maith air san dara cuid den dara leath ach féach ar an láidreacht ansin. Paddy Hogan. Ceann san faighte aige Conor O'Sullivan. Ach Fennelly fós ag cloí leis agus é húcáilte go deimhin féin aige Fennelly. Gardiner teacht isteach. Ag léimt ansan de chorp. aige agus beidh Cill Chainnigh gach pioc chomh hiomaitheach agus a bhí riamh i mbliana. Déanta go maith aige Sweetnam agus deis anseo anois ar chúl b'fhéidir do Chorcaigh ag an bhfear óg seolta isteach aige thairis an trasnán. An-scór aige Darren Sweetnam ansin. Rinne sé go maith ag dul chomh fada is a ndeachaigh sé ansin ag dul isteach. Rinne sé, tháinig Brian Hogan isteach air. Agus pointe aige sa deireadh ach níl aon dabht faoi ach go raibh sé ag iarraidh cúl a fháil. Blocáilte go maith aige Shane O'Neill. Amach i lár istigh mar a bhfuil Gardiner. TJ Reid á bhualadh san le guala. Colin Fennelly anois ag imeacht leis agus bhí radharc ar an gcúl aige. Dá mba mhaith leis tabhairt fé chúl ach tá an pointe aimsithe. Ach tá tine ar chraiceann Colin Fennelly ansin. Féach an guala ag teacht isteach ansin agus Kilkenny arís ag briseadh síos an imirt go Corcaigh agus pointe an-simplí sa deireadh. Gur éirigh leis an sliotar a bhuachaint thar n-ais ach tá an oiread san spáis aige Larkin go háirithe istigh. Ó hAilpín. Amach i lár slí mar a bhfuil Cadogan. Tugtha uaidh aige siúd chomh fada le Buckley, buailte láithreach bonn baill is ar éigean a d'fhéach an leaid óg ar na cúilí in aon chor. Níor chall dó é mar bhí fhios go maith aige cá rabhadar. Agus sin an seisear tosaí a thosaigh an cluiche tar éis scóráil ón imirt ansin, a Bhriain, agus botún arís ó Chorcaigh. Eoin Cadogan ansin, rinne sé iarraidh an pas a chur amach lár páirce. Déanta go maith aige Gardiner. Ach arís ní féidir leo slí a chruthú chun an sliotar a bhualadh. Ana dheas ar fad chomh fada le Coughlan. Fear tapaidh is ea é seo agus Tommy Walsh curtha dhó aige agus tá sí curtha thairis an dtrasnán ach i ndáiríre bhí sé saor ansan sa mar thug sé isteach níos sia an sliotar. Bhuel, sin é go díreach é. Is cúl atá ag teastáil. Seo John Gardiner ag dul suas san aer ansin agus rinne sé go maith ach seo Coughlan ag teacht isteach agus. Aisteach nach ndeachaigh sé beagáinín níos faide. Anois tá roinnt mhaith scóranna fachta aige ó phocanna saora go dtí so agus sin ceann eile ansan fachta aige Egan. 7 gcinn roimhe seo inniu aige. Tá sé ró-éasca go Cill Chainnigh inniu. Tá siad in uachtar ar fud na páirce ansin agus tá sé deacair Corcaíoch a fháil ar fud na páirce atá ag gnóthachtáil ar fud na páirce. 14 phointe de bhearna idir na foirne. TJ Reid scaoilte isteach aige siúd agus ceann eile cruinn aige sin. Is geall le taispeántas ag an bpointe seo é. Bhuel, tá sé ag imirt ar an daichead slat ansin, TJ Reid, agus tá sé tar éis imirt chomh maith le cúpla cluiche anois agus sin ardscór ansin ón gcliathán. Anois ceann maith eile buailte aige Cronin. An t-aon duine den dtriúr i ndáiríre atá tar éis faic a dhéanamh san aer. Isteach i mbéal an bháide agus Luke O'Farrell do thit sí laistiar do. John Mulhall. Suas fan an chliatháin ach é sin curtha amach thairis an dtaobhlíne aige. Ach ar a laghad an t-aon mall ag gluaiseacht ach cruthaíonn sé slí agus spás dó fhéinig an-fhuirist. Ní deireann sé go bhfuil sé mall ach bhí an chuma sin air alright. Poc eile imithe amú ansan ar Chorcaigh. Paddy Hogan isteach go dtí Fennelly. Sullivan curtha dhó aige an-fhuirist ar fad ar fad thairis an dtrasnán ach arís ag teacht ó bhotún aige Corcaigh. Sin é go díreach é agus an. Anois Cronin. Cadogan ag tarrac trasna air. Amach anseo mar a bhfuil Patrick Horgan agus san seolta isteach aige siúd agus díreach laistigh den gcuaille ar chlé. Sé an t-aon tosaí amháin atá tar éis imirt go maith le go Corcaigh inniu, Pat Horgan. Sin an dara scór. Cronin, Bhuel, Cronin go maith, Cronin go maith san aer ach mar thosaí is dócha an scóráil a bhíonns ag teastáil agus tá Horgan ag déanamh go maith. Isteach an-dheas ansan ar imeall na cearnóige. Buckley. Trasna go dtí Mulhall arís, féachaint i gcónaí cé thá ag gluaiseacht, cé thá in ionad níosa bhfearr. Cuireann fóraoil. ach tá Corcaigh ag brath i bhfad Éireann rómhór ar phocanna saora. Cill Chainnigh, is annamh go deo a gheibheann éinne laistigh dá chéile comhraic. Cé go bhfuil roinnt mhaith curtha ar fóraoil acu, ach iad siúd a cheap go rabhadar loicithe ages na gortuithe, caithfidh siad athmhachnamh a dhéanamh ar sin, is dóigh liom. Anois seo chugainn Sweetnam, tá Luke Ó Fearghail laistigh, an-phas go deo aige Sweetnam agus níl an méid sin fhéinig i ndán do Chorcaigh inniu. Paul Murphy an diabhal ar an líne. Bhuel, féach air sin mar chosaint ansin ag Paul Murphy. Tú ag ceapadh ansin, an-ruathar ansin uaidh Sweetman ó lár páirce. Ní raibh Brian Hogan in ann teacht air. Féach ar an phas ansin isteach go Ó Fearghail ach féach air sin mar chosaint ag Paul Murphy ar an líne. An obair ar fad aige Murphy ansan, fear Dhún Feart. Bhí buaite ar an gcúl báire agus é ag leanúint na himeartha siar. Ach an-ruathar aige Sweetnam agus an pas tomhaiste go foirfe aige chomh fada le Luke Ó Fearghail. Anois Egan chun scór a dh'fháilt ach tá sí curtha ar dheis agus ar fóraoil. Agus an-chluiche imrithe aige. Anois seolta isteach go deas aige Sweetnam agus tá sé fachta istigh anseo aige Lehane is dóigh liom nó Horgan go deimhin féin agus poc éirice buaite anseo do Chorcaigh aige. Suas ansin agus dul isteach. Brian Hogan ag teacht isteach air, lámh timpeall air agus Paul Murphy ag teacht isteach air freisin. Curtha thairis an trasnán aige Horgan. TJ. Déanta go deas aige, húcáilte go maith aige Naughton. Seán Óg Ó hAilpín ag teacht isteach agus. Agus gan éinne in aon ghair a thabharfadh ábhar tacaíochta dho. John Mulhall. Faighte an lámh in uachtar ansan. Siar chomh fada le Cillian Buckley. Ceann eile deas gafa ansan aige William Egan. Pa Cronin. Tá saoirse á dh'fháilt aige Cronin sna 10 neomat deireanacha so ná geobhaidh sé as so go deireadh an tsamhraidh má bhaineann siad é sin amach gan dabht deireadh an tsamhraidh agus tugtha anuas aige Herity. Bhí san os cionn an trasnáin a déarfainn. Agus ní mór atá fágtha anois i dtaispeántas a chuirfeadh nó a chuirfidh imní ar na foirne eile iománaíochta, táim deimhneach, ó cheann ceann na tíre. Ceann eile fós caite thairis an dtrasnán. Seo é anso inniu agus seo chugainn Larkin. Smachtaithe go deas mar ná raibh an pas chomh cruinn agus b'fhéidir a d'fhéadfadh a bheith. Siar anso go dtí Colin Fennelly, fear eile atá tar éis imirt go maith agus cé go sciorann sí dhon gcamán, curtha thairis an dtrasnán ar a shon san aige. Agus 1-4 faighte aige Colin Fennelly ón imirt, an-chluiche imeartha go deo aige. Cé atá roghnaithe agat mar laoch, a Chathail? Bhuel, ag féachaint ar ansin. Agus an-chinnireacht tugtha aige i measc na dtosaithe, sé an seanfhondúir anois é fén dtráth so, Cathal Naughton. Siar anso chomh fada le Sweetnam agus. Bhuel, bhíos chun rá go dtabharfaidh sé fé chúl ach tá sí curtha thairis an dtrasnán aige. An dara. Pointe is 20, 15 cinn aige Corcaigh agus murar stánáil é sin ní lá fós é. TJ Reid gafa san aer aige, tiomáinte isteach agus anois tá dúbailt scóranna aige sna Cait. Seans go raibh TJ ag éisteacht leat ansin. Cad é mar ghabháil san aer ansin a rinne sé agus. Curtha thar an trasnán ó lár páirce. Sin ard. babhta agus gan dabht tá Craobh na hÉireann buaite 8 n-uair aige sa 14 bhliain atá caite mar bhainisteoir aige Brian Cody agus gaisce ann fhéinig is ea é sin gan dabht. Anois Luke O'Farrell amach chomh fada le Naughton, seolta isteach aige Naughton agus David Herity an-chomhartha ar chúl báire é bheith ina dhúiseacht. Agus bua chomh bog fachta ag an fhoireann. Sin é go díreach é agus Naughton ansin, an-seans aige ach Herity mar a dúirt tú, an-stop go deo ansin uaidh Cathal Naughton agus é tar éis imirt go maith freisin. Tá deireadh leis an sciúrseáil. Tosnóidh an ceiliúradh do Chill Chainnigh. Richie Hogan thar n-ais inniu tar éis drochghortú. Darren Sweetnam a dhein go maith do Chorcaigh nuair a tháinig sé chun páirce ach i ndáiríre ó thosach nuair a fuair Cill Ach seo mar a chríochnaigh sé i gcluiche ceannais Sraith Iomána Allianz, Cill Chainnigh 3-21, Corcaigh 0-16. Brian, níl fhios agam cén áit le tosnú. Tréaslaím leat, bhí an taispeántas sin thar barr. Táim cinnte go bhfuil tú thar a bheith sásta le d'fhoireann. Ah yeah, d'imríomar go han-mhaith. Dúirt mé i dtosach go ndéanfaimid tréaniarracht chun an cluiche a bhua agus sin mar a tharla. Thosaíomar go maith. Fuaireamar scóranna maithe go luath agus leanamar ar aghaidh agus chailleamar Michael Fennelly agus JJ Delaney ach tháinig na lads eile isteach agus bhí sé go han-mhaith. Bhíomarna buartha, Brian, na lads seo go léir in easnamh ach ní dóigh liom go raibh tusa. Look, I mean, bhí mé ag caint an t-am go léir mar gheall ar an panel agus an panel atá againn agus sin an rud tábhachtach agus má bhíonn duine nach bhfuil ábalta imirt, tagann duine eile isteach agus tá a fhios aige cén job atá le déanamh aige. Cá bhfuair sibh na lads seo? Cillian Buckley, bhí sé ionas go raibh sé ag imirt le 10 mbliana, Richie Doyle, Matthew Root, d'fhás sé inniu, bhí tú ag lorg taispeántasaí ós na lads seo. Tá, beidh sé deacair ort anois, níl ach 15 spás ar an bhfoireann. Níl sé sin deacair, sin rud maith. Ach, bíonn, beidh, is cinnte go mbeidh níos mó daoine eile gortaithe, I mean. Is é comhghairdeachas ón Brendan Murphy anseo thar cheann Allianz. Maith sibh, Owen, congratulations. I mean, a fantastic victory and a brilliant performance again from Kilkenny today. Yeah, we're delighted with the win. I think we've had an up and down league and we made a conscious effort in the dressing room before we came out to get a good performance in, and I think that's what we gave. People will talk about the All-Ireland in 2008 and the way you opened up that game against Waterford. Again today, the first 15-20 minutes crucial, and I suppose you put your stamp down in the game at that stage. Yeah, I suppose we were lucky enough to get a couple of breaks. We got the three goals before half time, and set a good standard for ourselves. So we were lucky enough going in at half time. We had a bit of a cushion, and we just had to tag on a few points in the second half and to kill the game off. Did it upset you during the week when people were saying that Kilkenny were weak in the forwards? Because obviously you had five fellas who could have started here today who were missing. Yeah, no, we weren't at all. I think we've always said we've had a great panel, and someone's lost is another man's gain, and the five boys are unlucky that they lost out today. But the lads that came in were fantastic and they've worked really hard. So we're just delighted to get out a win, get out here with a win, and look forward to whoever we're meeting in the Leinster semi-final. How is it that you can get the new guys to come in and work so seamlessly? I mean, it must be different for you, you're there years, and lots of the other guys as well. But for fellas, Cillian Buckley, Richie Doyle, these fellas who we've never heard of before, to look as if they're playing for years for Kilkenny. Yeah, I think they're just coming in, and I think maybe it's the training we do or whatever we're doing, but they're putting 100% into it like all of us are, and they're getting the rewards now. So, as you say, you only have a short spell at inter-county hurling, and you have to make the best of it when it comes along. The league was, as you said, topsy-turvy. You had the game against Dublin, which was just unbelievable. Was that just one of those things that happens on the day? And was it the last two games, say, against Clare and again today, the real Kilkenny and the Kilkenny you hope you'll see during the championship now? Obviously, you hope you're going to have days like today, but they don't come around too often. So when they do come around, you have to enjoy them. And we'll have to just put our heads down now for the next 6 weeks or 7 weeks, however it is, and we'll have to work really hard. And then whoever we're meeting will be another huge game. A final word on Cork, I suppose. One of the things that people were wondering would Kilkenny do today was to lay down a marker. All the talk has been about Cork and the league, and they've had a tremendous league. Was it important for you today to psychologically send out a message to this young Cork team? I don't think so. It was important for ourselves to lay down a marker for our own minds, So Cork will be back again, they have a very young team there and they have a few experienced guys as well. So they'll be there or thereabouts for the championship again, and they have a great manager in Jimmy Barry Murphy as well. Performance by Kilkenny as they win their 15th title and now go number 2 behind Tipperary. The winning manager is with me, Brian Cody. You must be so pleased with that team performance considering how many you were missing. Yeah, we had a very good day, Marty. The lads played well. We were short some players, but at all times we talk about the panel being the most important thing. And you can have injuries at any stage in sport. So we had it today, and unfortunately during the game we lost a couple of players as well. But the lads responded very, very well, and we got a good start in the game. We got some early scores, and we built on that, and we kept it going well. How serious is the injury to Michael Fennelly? Well, we just don't know yet. He went over on his ankle. We're hoping it's not going to be too serious, but you can never be sure, obviously. So we'll wait and see. We'll know more tomorrow, obviously. You've won the league. It's all systems now for the championship, I presume. Yeah, well, the league is there now, and it's won, thanks be to God, and we targeted doing as well as we possibly could in it and that, but that's done and dusted now, and the championship takes off very, very shortly, and we'll prepare for that. Well done, Brian Cody, and well done to Kilkenny, because they win their 15th National Hurling League title today. Back to you, Claire. All early on in the match, very nervous, I thought, and Kilkenny are an outstanding team, and we were comprehensively beaten all over the field, so no complaints whatsoever. They showed today why they're at the top so long and what it takes to win national titles. So when the opportunity is there, they certainly don't give you an inch, and they were outstanding, I thought, today. Yeah, many congratulations to Kilkenny. They can now look forward to the defence of their All-Ireland one of the Cork selectors before the game, quite hopeful in this match, but Kilkenny don't give people trophies very easily. No, they don't, and I mean, you've got to give credit to Kilkenny on that basis as well. I mean, yeah, there was a lot of hype in Cork this week. I mean, people were looking forward to go to Thurles, play Kilkenny National League final. A lot of people, yes, said we could turn over Kilkenny this time round, but I think Jimmy Barry Murphy made comments this week as well himself that people were probably getting a bit carried away with themselves. I mean, it is still work in progress, right? This was the acid test coming up against Kilkenny. The last thing that you wanted to be playing against Kilkenny put with a big breeze behind them in the first half period, and they absolutely blitzed Cork within a 10-minute period. After 10 minutes, Cork were 10 points down, and it was very, very hard road back. No matter what changes you made or what substitutions you made, the game was nearly over as a contest, and that's what Kilkenny will do to you. And I mean, you can't take away from these guys. When they get a sniff of goal, they will bury you. How many times have they done this to teams, blitzed them early on? Did it today to Cork? They did it to Cork, you know, and I mean, I came to Thurles, I mean, looking at Kilkenny on the basis of their strength and depth, people said, oh, they don't have a squad anymore because the Eddie Brennans are gone of this world, you know, that Jeff Fitzpatrick, that they don't have the strength and depth coming forward. And I came up to see the Killian Buckleys of this world, the Richie Doyles of this world, the Matthew Root, you know, and I mean, going away from Thurles today, there is very much the strength and depth in Kilkenny. There's some very, very talented players coming through, and with a successful team, all you need is 2 or 3 to come into the fold today. And Colin Fennelly was excellent there with Matthew Root in that first half period as well. Tactically, from a Cork point of view, looking especially the first half, Tomás, the ball, Martin Coleman was playing the ball out to one side all the time. Clearly what he was told to do. Were you happy with that? I mean, you look at situations, and I mean, the last day against Tipperary, I mean, Patrick Cronin won an awful lot of ball from puck out. This time round, I mean, Kilkenny had the homework done. They were saying, look, okay, this is the way Cork are going to play. It's going to be a one-trick pony, right, that they will hit all the puck outs to Patrick Cronin. So they put a man in front of him, and they put obviously the man that was marking him as well. And he caught a good few ball interference, and he worked very, very hard. But when he came to ground after catching the ball, he was smothered. There was nowhere to go, you know, and that's the homework done by Kilkenny. So I think from a Cork perspective, if you're a half forward, and you're not, the ball is going to one direction all the time. We've got to change, the Cork have had to change that certainly, and I think that's something that they will have to work over the next number of weeks. They've got to get ball-winning half hours, and it just can't be afforded to be hit down on top of one man. Cork people leaving the stadium here today were saying to me, don't be too hard on us tonight. Will they take anything out of it? I suppose, look, I mean, the second half, yes, they tried hard, you know, Darren Sweetman came in there, did very, very well. Patrick Horn performed very well up front, I thought, so worked his socks off as well. Jamie Collin came into the fray there, was unlucky that he was blown back for the goal. I mean, they're a young team, they're, I mean, Jimmy says it is work in progress. Look, they have a championship to look forward to, I mean, but it is probably a hard slog after today, there's no doubt about that. All right, Tomás, thanks for that for the moment. I'll be talking to Tomás a little bit later on again in the programme. But earlier today here at Semple Stadium, we had the National Camogie